Kita baru peren main ATP, ribet banget, sengaja kagak kita videoin. Selanjutnya biar kayak anak senja kita ngeliat sunset di pantai. Tonton terus perjalanan rancik di Bali. Satu, dua, tiga, cerot. Yang masing bilang serupa banget sama Pakis, gua ayu nih ya. Itu emak-emak nemen banget anak lagi pacaran bareng ngintilin bae. Si Wahyudin idep banget kita lagi videoin pantai pengen masuk kamera. Tapi gua rasa itu dia dewekan bae tuh ya. Serupa banget sama kita romannya. Tapi cakep banget itu anjing ya. Lagi putar-putar bae, emangnya puyeng banget Wahyudin ya. Hidup dewekan kita. Puyeng sakit kita kagak ada yang ngurusin. Gua mah ngejogrok be dewekan, si Nurul, si Ida, sama si Jakaria mah baru dateng. Lu mah kalau jangjiannya kebiasaan, ah belakangan mulu datangnya. Akhirnya malam pun tiba, nah orang lagi pada kongkok be bule. Si Ramdhani kebiasaan kalau angap mulutnya kagak mau ditutup, ntar mulutnya gue lewekin sambel. Kalau yang depan kita mah ini lagi ngerendengin be beras, katanya mahal banget karang, mana dimasaknya ngeletis bae. Kalau yang bareng-bareng mah ini yang perempuan si Sari tuh lagi kecil mah pada buduk, karena mah cakep itu dia. Lebih kanan kita badannya degel banget, mana lagi blonjor. Weh, gua kalau didodok sama dia mah kelenger juga dah. Di belakang kita pada celentang bae tuh. Yang paling belakang malah lagi ngeringkuk, kayak bari main HP. Kata gua mah anjing apa pada ngedeketin bae sih, ngajak kongko kali ya. Pas mau pulang ke vila ngeliat bocah angop bae nungguin bapaknya itu mau salah lagi beli odol lama banget dari tadi. Bari ngeliatin bule lagi pada ngebadok bae malam-malam ge. Barinya kayak enak-enakan dia bari ngopi murun itu. Kagak tahu-taunya bininya memasak sayur kacang sampai gerah-gerah. Boro-boro dijajalin dilongok ya kagak. Kalau yang ini mah bule tuh lagi nungguin kembalian. Kata gue mah cuma kembaliin gope mah udah kita tinggalin ya. Nah kalau yang ini mah bule Arab. Romannya aus banget dong. Mindo mau mindo. Gue mau misalkan bule tiba-tiba ngepelin duit, gue mah gue tampanin ah. Bagian gue mah disangka tukang parkir ge. Tegesin dah, perjaka tampan yang kagak ngebuang pisan sama si Afgan mukanya. Masih berkelana be belum dapat jodoh. Kagak diduga-duga terjadilah insiden. Bule bawa motor nyelonong bae, akhirnya dia nabrak pengendara lain. Untung bagus di Bali, kalau di sono malu digebuk bisa-bisa bule. Lah orang abis nabrak si bule malah pada ketawa bukan ngebantuin. Akhirnya ditonton warga termasuk gue. Abis ini kita lanjutkan perjalanan begadang kita. Walaupun kata Oma Irama jangan begadang kalau kagak ada artinya. Ongkoh mumpung di Bali kalau belum angop mah jangan tidur dulu. Kita nongkrong bagian dibayarin kan kita nyari yang murah ya. Kita liatin menu harganya mahal-mahal banget. Mana namanya gua kagak pada ngerti. Pas ngeliat ada tulisan Americano, harganya 43.000 itu paling murah itu. Ya udah gue pesan itu dah. No, nama-namanya aneh-aneh banget ya. Capirit Rosoka. Kata gue mah kalau nyeor bae mah ya udah ge pucuk jambu lu bejek. Ada lagi mau Jito, Pina Colada. Makanya si Pina mau dicocol sama lada, murun pada pedes. Ada segala nego Roni. Emang si Roni mah kalau bebelian segen bat nawar. Kalau disuruh nego ge embung.